чебер Ацкеева. Со доры ми пыримы, кузьмесмес сётӥмы. Тау. Кӧнялы вераз? Витьлы вераз-а? Вить пуктом. Слава, вить пуктом-а? Вить. Вить, шуо пиналъёс. Ксюша, пуксьы. Вавожысь шоръёзо школаысь покчи классын тыршыса дышето анай кылзэс. Ваньзы соос чылкак ӟуч яке ӟучомем семьяосысь. Дышетӥсьсы Татьяна Буркова вань мылкыдзэ сётэ пиналъёс удмурт кылын вераськыны ӧз ке но кутске, мед валалозы шуыса. Пайдазэ адӟисько, пиналъёслы но тунсыко, тани атай-анайёслы но туж тунсыко, соос асьсэос лыкто, куд-огез консультация басьтыны но лыкто, юаськылыны, а так кельше. Мыным аслым золгес кельше, мон соин ик быгатӥсько пиналъёсыз бордам кыскыны, тыршисько бордам кыскыны. Вавож шоръёзо школаын удмурт кылэз предмет чотын витетӥ арзэ нуо. Арлы быдэ та классэ пиналъёс нырысь ик люкасько. 20 адями со шӧдскымон азинскон школа понна. Трос аръёс ӵоже анай-атайёс пӧлын уж нуэмын, со уж уг дугды али но. Дышетонъя ёзэтысь ӧнерчиос, дышетӥсьёс нылпи садъёсы, школаосы ветло, удмурт кыллэн кулэлыкез сярысь анай-атайёсты валэкто, ужрадъёс ортчыто. Пиналъёслэн дышетэмзы так уз ортчы. Со куке но соослы кулэ луоз, одно кулэ луоз. Соос сое шӧдозы ай, куке бадӟым будӥзы ке. Сюлэмшугъяськисько соиз ласянь. Пиналъёс асьсэос дышето. Мылокыдо пырисько дышетон удысэ но, дышетскон удысэ но, мероприятиосы но пырисько, но сюлэмшугъяськытэ анай-атайёслэн мылкыдзы. Угось тросэз потэ анай-атайёс бордысь. Азьланьтозы-а Вавож школаысь пиналъёс удмурт кылэн тунсыкъяськонзэс шор классъёсы выжыса, со бордын сюлмаськон. Анай-атайёс кулэен лыдъязы ке, со уз могӟы. Азьпалан удмурт кылэз факультатив яке урок чотын ик нуон сярысь али уж мынэ. Нош огъя туннэ ёросысь 17 школаос пӧлысь 10-аз удмурт кылэз предмет чотын дышето, кыказ факультатив амалэн. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.